lai chu. HSA chun ruoi a buotsai lai zing hi tiengin HSA hmalak ning. HSA ṭhangpuina ding. Mipui inza inentirnain ei rengin lo ngir ei tiu le. Cameraman hai kha chieng fawkin ei video lak mani, ei photo capture hai mani chieng fawkin lo la dingin hriettirna ei siem cheu a nih. Usher hai khan an chungna ding hai kha in lo siem nghal ding a nih. Chief Guest Tlangval David Keivong, President, Indigenous Student Forum. Ditsakna changin Guest of Honour L. Rosang Hrangchal le ei lawm lut cheu. Le a zain inchung an ta. A zain hei inhakir ei ta. Hieng anga inditsakna rapthlak hi thaw thei ei um hi Lalpan ropuina chang raw se. Awle, mipui rei kut lo beng ei tiu. An chungna ding an pan nghal an ta. An chungna ding kha lo kik mu la. Mipui lo inchung nawk ta ei tiu le. Pathienin hun ṭha mi pek a hi. Ei program siem ang takin Chief Guest, Guest of Honour, Functional President hai a hun taka hi lai hmun Khuonglawng ei hung, Pathien hung ṭhuoi tlung ei lawm a, Pathien kuoma lawmthu ei hril a. Chun mipui ei lo buoi naw dingin zani zan ei Functional President Tlangval Roger L. Faihriem le ei HSA tieng Joint Headquarter tienga kan ram Isu hung ropui ding kan hmu. Amiruokchu sa sa khawm chu ei thun bit tum a. Dam te te hei tawp pei ta, inhawi deu program ei hang hmang ding a nih. Tuhin hi Jubilee ding hun sawt taka inthawka rilruna lo siem a um. Kum 50-na thei tawka hma mi la pek a. Tak chen buol thu thuoitu Khuonglawng Unit President lo ni ta Pu Vungkhawthang Keivom, welcome speech ei ti, lawmlutna thucha le aman ṭha a ti ang ang hril nuomna. Ei thaw ngai naw ram ang thaw ei ni leiin a khawi hril hmasak ding ang ka hriet ta naw a. Ka lawmna chau khawm ni loin ka tum ka hmai leng ding le thaw ding le tum ding le tam le tam a. Vawisun hun ka liang che thei ei um leiin a hmasan hi HSA Khuonglawng Unit thuoitu hmasahai. Ni hai chu ka pui lien tak tak a nung a. Chuonghai chu khuollien zing khawm mi lien tak tak a. Guest of honour a ruot, mi ruok te khuollien hung thei naw leia chief guest a ruot a ka um angin. Hi hi lung maw hi Golden Jubilee lung hi. Kum 1970 a inthoka vawisun ni chena a sur a sa hnuoia Hmar hnam lo sukdamtu, Hmar student lo sukdamtu le student hai inchukna kawnga nasa taka hma lo lapuituhai hriet zingna ding le hma tieng thil pek khawm hi lung lo hung hmutu dinghai le ṭhangtharhai khawmin nasa nawk zuola ṭhang hung lak pei theina dingin hi lung mawi hi ka hung hawng ding a nih. Hmar Student Association 50 years Golden Jubilee Khunglung Unit, kum 1970 a inthoka kum 2020. Theme: Education Transformation, dated ni 15 thla 1, kum 2021. Phuntu HSA Khunglung Unit. Awle, an rengin inhlanna hang nei nghal ding raw se. Camera nei um am? Na chief guest inhlanna nei hmasa tak raw se. Thank you. Functional President. Awle, in inhlanna hai khawm se mi inla, mipui tieng lei hnawn la, mipui tieng lei hnawn la, in inhlanna. 2021, January ni 15. Hi Golden Jubilee ei hmangna a hin kei Hmar Inpui President Pu Rosang Hrangchalin ei hma tieng peia Pathienin a mi ṭhuoi peina ding le HSA a dam zing theina dingin hi flag hi ka kei thla a nih. Le ei hun hmang zo ni sien la. Tuhin a hun hung lak pei ding. Kei khawm ka la ngir ngai nawna hmun a ni leiin ka chanhai khawp el a, thil ei hang thawhai khawm hi a tla chawp ang deuin hang um a, inring lawkna hai khawm um chuong loin. Amiruokchu Pathien ṭhuoina zarin hi a hun ei hang tlung thei a. Le hun hmasa taka vawisuna ei chief guest inzaum tak le functional president inzaum tak, hai inzaum tak le mipui i zat hung khawmhai chunga ka lawmthu ka hril ni sien la. HSA Khunglung Unit Golden Jubilee hriet dingin. HSA Golden Jubilee kum 50-na Khunglung Gaonbura in dar ka buk. Din thaw lo, flag din thei lo ro. HSA dam ro se. HSA kum 50-na. Khunglung HSA dam zing ro se. HSA Khunglung Unit kum 50-na Golden Jubilee dam zing ro se. Kut beng khan suk naw ro. Thingpui mipui tieng lo sem zing ro aw. HSA Khunglung Unit kum 50-na Golden Jubilee, HSA dam sawt ro se. Jubilee hriet zingna souvenir buotsaia um hi kei, Brother L. Khaiding, General Secretary, HSA Assam Hills Joint Headquarters, a sunga thu ṭha tak tak inziek le langa umhai, tiemtuhai, hlawkna nasa tak neia an lo tiem theina dingin ka hung tlangzar a nih. Souvenir-a thu inziek, Hmar Students Association, Khunglung Unit, Golden Jubilee, 1970 to 2020 souvenir, published by HSA Khunglung Unit. A sunga hin ei ṭhuoitu General Headquarters tieng ni le Joint Headquarters le mi poimaw tak tak hai thu ṭha tak tak an ziek a, chuleiin tiema lo hlawkpui tum ngei dingin mipui kuoma ngenna siem nghal ni raw se. Le souvenir tieng chu, aw khan ei hung dik tawk ding sien la, souvenir tlangzarna. Le, Nikita, secretary lo suklang. Video ṭha deu mi la pek ro aw. Tleng a ruok. Tleng a ruok a tam awt ro. Papui hai ko ru ding an ta. Chu phur man ta he. Mi poimaw zuol hai chun. Arsa sem kha. Hi lai hin arsa pa ding ma stage kuomin. 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴종이가. 이젠 너의 하나 둘 셋. 하, higher line. If you need it all, then that's a hundred. 100개 중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 나 같이 막 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane, yeah, high tech, don't like me. Then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴종이가. 이제 너의 하나 둘 셋. Ha, how you like that? 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 착했다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까. 이제 너의 하나 둘 셋. How you like that? You like that? Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. I like that. You don't need a dollar and that's a hundred. Packaging a big name monster and body come up, yes, I'm back. Got you, my first and what's up? I'm right back. Right back. I'm ready to come back. Come back. Put drink, you hate that. Don't like me, then tell me you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까. 이제 너의 하나 둘 셋. How you like that? You like that? You like that? How you like that? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me. Look at you. Bro, kan tawl ta la. Oh, ye, kan tawl pei ta la. Apa la ni?